Second round sok ngolukké khana dé guys, sémpiné porogém latak, local porok, odokké katoka, odokké sémpiné marsangé modung ngolu. Sé bokon minoké goktan. Oh, ya yo. Ayo po uidém bilang dé, silokké dolu tulung uidém. Nokké pípata nohobo nohoi, ngolusin dopai dai. Odokké ngolukké jal ko tutit kupémna, jal oying modung. Tultok, tultok. Rukjem. কণ বিলাহী এই। দোকান দোকানো বিক্ৰী আছে। এইবিলাক মস্তি মস্তি। Bélé ngolukké oubo oyingém tupan suldung jal dém sémpé. Édé oubo ngolukké. Odokké né omang kíríra katoka donam tínam légang ka pettakla duji. Omang kírí sé sapa gai gai né mun otak ném piran dé oubo. Édé katoka dolu. Omang kíríra dolu rupane. Bélé oubo ké okkom don, bima bone. Logote apongém sémpé ngolukké oubo bidung. Bélé. Boto bongé omang kíríngé lato bo. Aika bo. Titik kutu do. Tuporang ne. No, omang kírí tak kutoka tuporang tu. Tuporang ne tunggu mane korang ne. Tilik dana tupora.